Yoi ai dinghku rai u ga, Wa Karai Kasang kaw na shaman chyeju galoi mung hkam la let, myit ngoi, myit pyaw, myit simsa ai hte, masha ni hpe e daw lu daw jaw lu ai dinghku, masha ni hpe e shangoi shapyaw lu ai dinghku, Wa Karai Kasang na magam bungli lam hta e kau nna, ap nawng nna, shakut sa wa ai dinghku rai u ga, tsawm htap ai dinghku, ngang ding ai dinghku rai u ga, Wa Karai Kasang kaw na shaman ya rit, ngwipyaw simsa ai chyeju jaw ya rit, ngu na, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying hte akyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ya dai ni hkungran sai, Karai Kasang a man e ga shaka hkam la sai, Lapang Gam Awng hte Tangpau Lu Nan yan hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Dai ni kaw na dai dinghku gaw prat tup jaw lup, baw hpraw wa run rau nga lu u ga. Ngwipyaw hkam ja let kashu kasha mayat maya wa nna, lu sut lu su, ngam mu ngam mai u ga law, ngu nna Karai Kasang shaman ya u ga, ngu akyu hpyi let, ndai manggala ga hpe e hpungdim dat ai law. Dai ni anhte hkam la na, hkungran numsha a matu, alang mi, tsawra hkungga ai sara mung, sara ga mi kaw na, shakawn ya ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Wa chyeju a majaw, dai ni nang Wa a man e, dingrai mayaw dinghku de lu ai, hkaw ahkang Wa Karai Kasang jaw nna, mayaw dinghku de ai lam hta e Wa Karai Kasang lawm ya ai, shaman ya ai majaw, Wa chyeju hpe shakawn ai. Anhte dai hkungran ai lamang ngut ai hpang, hkrung hkrang a matu malu masha ni mung hte lajang ga ai. Dai malu masha hpe anhte hkam la yang, rai hkum hte ga, hkum hta e n-gun ap wai la lu ai malu masha, shabyin shatai ya rit, dai malu masha lajang ya nga ai, dai ni nang Wa a man e ga shaka la ai, Gam Awng yan Seng Wu a dinghku hta mung Wa Karai Kasang a shaman chyeju ya kaw nna, hpaw ya hkam la nna, masha law law hpe e karum lu ai, daw lu daw jaw lu ai, shaman chyeju, sha na ntsa e Wa Karai Kasang shaman ya rit, na a magam bungli lam hta mung kau nna, shakut nna ap nawng lu ai, dinghku nnan ai ga Wa Karai Kasang, sha na dinghku hta mung shaman ya rit, dai ni dai malu masha lajang ya ai, lata shagu a ntsa e mung Wa Karai Kasang, shaman chyeju jaw ya rit, ngu na, sha ai, hkam la na matu, anhte hpe hkye hkrang la Yesu Hkristu a akyu hpyi let hkam la wa ai Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai, ya ndai let hta, anhte ni mahkawn htingbu 377 hpe jawm shakawn ga, mahkawn htingbu 377, tsawra hkum tsup ngu ai mahkawn hpe shakawn ai hpang, hpung sara Manaw Naw Mai kaw na shaman ga tsun ya rai nna, amen hta masum shakawn ai hte, dai ni na hkungran ai lam, hkungran ga shaka la ai nawku lamang hpe hta da na re. Dai hpang, shawa masha ni n du mat ai sha, anhte hpung wa hte num nnan la ni nan, num manang la manang ma ni pru wa ai, jen du hkra, anhte jawm rawt tsap ai shakawn ga. htani htana prat dingsa anhte hte rau anga nga u ga law. Amen.